Bibliyanın birinci payı, Eski Baalantı, yazıldıydı eski çıfıt dilindä, ivrittä. Ama Bibliyanın ikinci payı, Eni Baalantı, yazılıydı eski grek dilindä, yunan dilindä. Hepsi dillerä Bibliyayı çevirdilär bu dillerdän. Rus dilindä biz okuyêrız Bibliyayı çoyumuz, angısı çevirildi 19-cu asirdä dört ortodoks pravoslavnıy popazlan. Da onuştan bu Bibliyanın çevirisinä söleerlär синодальный перевод. Zerä onu sinod bereketledi, söledi, ani yapsınnar. Sora Eni Baalantıyı, Bibliyanın ikinci payını, çevirdilär gagauz dilinä dä. Aşaa-yukarı 20 yıl geeri.